Білесің бе, кейде сені қатты жақсы көретінімді айтқым кеп кетеді. Түн жарымында оянып, саған қоңырау шалып, неше түрлі қызықты баяндап бергім келеді. Бәрі неден басталып, немен аяқталғанын еске түсіріп, бірге қуанып, бірге мұңайып, бірге күлсек. Егер аяқ асты саған қонаққа бара салсам, не болар еді? Сен күтпеген сәтте алыстан қол бұлғап, құшағыңа құлай салғаным әдемі болар еді, иә? Есімнен тана қуанып, екі бетімнен алма кезек сүйерем. Мен сені қатты сағындым. Бірақ сені жүрекпен ғана іздеймін. Мұның бәрін айта алмаймын, қоңырау да шалмаймын. Себебі сен мені керек қылсаң, өзің ақ хабарласып, өзің ақ келер ең. Сен сүйсең, үнсіз қалмас ең.